Mukaja ku modoka, mukaguma muza muraja guterana induru mu modoka nk'uku nk'ubu bubwana muguma mujyana nakazi kanyu, baca baba bagonga mubure kutaguma hamwe. Tugiye kwa bibi. Ish, tugiye kwa bibi. Nawe urabona yuko ubuzima buhindutse, ubu tugiye ku gatumba. Rero ku gatumba tuzohashobora? Murabona ko ubuzima buhindutse, ubu rero tugiye ku gatumba. Ukabona utihanganiye ubuzima burimo ngo muze mukundane nk'uko twari dukundanye ngaha, tuzogaruka tubonye chéri akize akize, naho nta kundi. Urumva rero je. Oya chéri, ni ukuri baze nawe ndagukunda, ariko mana warahindutse, wahinduwe n'iki? Kidahinduka ni Imana gusa. Telefone umuntu. Hari ibintu bitariko biragenda neza muri ino minsi jewe. Ibiki bébé? Je narabye kuguma nitaba telefone, ntitaba telefone zawe, nawe uguma undondera. Za telefone narakurondeye kenshi, appels zikare cyangwa ngo nticamwe iciyemo, naho ugacanka kwitaba message yo, ngira ngo ebana sinzi. Jewe kweri nanka kukubesha, mvuze ko appels ntazibona noba mbeshe. Nazibona pe, ariko None niko wazibona, none ntunyitabe. Kashajya hari ibintu usanga ari None chéri, ingorane. Umaze iminsi urwaye basi? Reka, urumva hari ibintu byacanganye gatoya. Urumva jewe, urabona aha naguhamagaye ngaha, urabona ko atari aho wari umenyereye. Mfise ijambo nashaka kukubwira rinduhije mu mutima, nararirenze ko kenshi byanka ingene None ndarikubwira. Chéri, uruhijwe n'iki? Sindi hafi yawe? Jewe ibintu Nubona. byahindutse. Hari umunsi ntakuba hafi. Ndabizi, mugabo hari ibintu byahindutse nshaka kukumenyesha. Jewe nukuri nagira ndakubwire, mfise umugore. Kweri birangire, nico nagomba ndakubwiza ukuri. Ufise iki? Jewe mfise umugore kabisa. Yoma. Byakire kandi wihangane. Oya, rindiye. Ubuze ufise iki? Byabaye ryari none? Umviriza, umviriza. Oya chéri, nukuri mbabarira, byabaye ryari? None ntacyo ngihindura, wihangane, ntacyo ngihindura, kubera urabona grand frère yamfashe. Ndaba ukuntu basi twari twajyanishije basi. Ibi ndabibona, Amajambo ankomeretsa ibi umutima. byitayemo, je sinzi ko uza wambaye nuko mbere wayo nashaka sinari. None uzi ko aribyo twari dusanzwe tumenyereye je nawe. Je ndavyibuka, mugabo kweri please. Mana, ndagowe. Please kabisa. Mana, oya, oya, sindabyumva. Oya, umviriza, umviriza mubwire. Ndabaye. Ushaka nkora iki cyane? None nagukumva basi, ngira ikosa nakoze kugira ngo Jewe nta kosa jewe wari bwankorere, urumva? Ngira ikintu na basi wambonye. Nta kosa wari Ibuka bwankorere. ibihe byiza twamciyemo. Oya, aho bindi ntabe ndakubwira ibiki. None umwanya nataye ba bandi bose nahora ngara ko nzoca bigenda Oya, gute? uzobibamwo uko nyene, bizohera. Bizogenda gute? Oya, kawoka bizohera ba. Umviriza basi, oya, je waranesheje umwanya. Basi habiki, habiki basi. Oya, mbwira Habiki. ikosa nakoze, ndagusaba Habiki. ipara. Ibintu kina Mbwira ikosa nakoze, ikintu kigira intango n'iherezo. Nimba byaratanguye, ubu birarangiye, ubimenye. Yo. Ubimenye kandi ntugire ngo turapfuye ibintu byinshi cyane. Ese Wowe umwanya wanje uzoronka uwundi, ntaco uzoronka uwundi vyona. Uribuka abantu wowe waguma umbuza wowe nkakumvira, kumbe wari ufise umugore. Oya, vraiment je ndamufise, ivyo bimenye. Nanjye rero ndakubwira, ubu uzombona uwo ndiwe. Iki? Ikizoba. Oya, genda. Ikizoba. Aho byarangiye. Uzondondera. Aho byarangiye. Sawa. Uzomenya ko wari warahuye n'umwana. Ewe Mana, ndaguha umwanya wanje. Yo Mana, kumva abahungu bahemuka uko kose, ariko Mana, kubera iki wavyemeye kweri? Yo, none ngiye kubuwande Mana? Yo. Mbe mama, wari wazindutse? Nazindutse kwitemberera. Nawe wazindutse? Ndafise umugenzi aho hiyo nari nazindutse kuraba. Mama, ejo ntibyabaye bigikunda ko tuganira, byaciye byononekara nyine, nabona menga sinzi ukuntu byabaye. Ejo nari nanyagiwe, sinabona ko nironkeye unyihera agacupa. Nari nironkeye agacupa. Cyashuzukuru cyawe cyakuze? Yakuze. Hama mama, erega vyase ahanaziyeko. Nibiki vyase? None uzi ko umugabo agwaye? None umugabo agwaye? None ko atarasiba indonka ntacyo. Wade. Nga. Aho warimiye uje gusarura ibyo warimye. None umugabo agwaye iki ngo uguma mu rugo ugacingero hamwe ugacingera abana, ukaronderera abana ibyo barya n'umugabo wawe none uca wahukana kubera umugabo amagara yamukiritse? Ntabwo nahukanye. None hariya i Bujumbura hariyo aho umuntu aja kurima kuzi nakuze ngaha ndima tuvoma dusubira, umva none hariya ruguru, none hariya i Bujumbura nca nza guca ingero hehe? Ubu rero waragiye uramika rurarambya nkanaramvya ngo ubuzima buhindutse nzoca nihinda njya kwa mama. None aho ugiye kuhagiye aha rero uciye ushorera abuzukuru ngo ujanye kwa nyinakuru, wararimye ibyo uzobagaburira? Tuzobaho nkuko twahora tubaho kera. Kera wari wenyene, izo nzehane wari uzifise, nagutunze wenyene. Ntibishoboka ko nagutungana n'izo nzehane. Genda ugoramwo na abo warondeye hajya. Je narabareze kuko nabarondeye, ntabwo abuzukuru. Kandi umugabo wawe yarakubakiye, genda uca ingero, nta maboko ufise hano iwanje. Emwe, ivyo vyovyo utwara utamena, yaba uri wenyene wokwicaye, mugabo n'abuzukuru, reka genda, genda, genda hakibonye. Iyo nicyo cyaraye kikuzana. Sinzoza ndaja gupagasa. Upagasa hama abantu basigirana, uzobasigirana. Nete nate nazoguma bara. Donata, wabavyaye ngo akurerere, wabavyaye ngo akurerere, wabavyaye ngo akurerere. Erega urya ntaravyara, urumva azoca aba umuyaya wawe. Oya mama, sico bisigura. Ne. None basi muri ya mahera we naza ndaguha, ntinadukaye wabitse two kwiyungura? Amafaranga wewe wampaye, amafaranga warampaye, amafaranga yo kukuzigamiriza. Nari banki yawe, nari banki yawe. Jene sinigeze mbona banki yawe. Hari amahera wambwiye ati: "Mama, he again uza uranziganiriza." Asoni aho waranikiye amenyo ngo yiiii, ngo aha ngo ndafise iyo sendeke zanje. Genda ugoregwe mu rwawe, genda ugoregwe mu rwawe. Narabagoranwe, ntabwo abuzukuru, ntabwo. Reka reka, ubu hageze aho ninywera agacupa nkaza nkaryama nkasinzira, nza numva ibizwirira mu nzu iwanjye. Reka reka, twarahariye, twarahariye. Ico nico cyabazanye. Abuzukuru. Abuzukuru sinabanse, mugabo genda. Umwuzukuru umukunda ari arezwe na nyina mu rugo rwawe. Bazoza baraza kundaba kandi naje nzobaraba, mugabo apana kunzaniraho. Gitabwe iwawe. Eh, none nca njana. Urimenya, ntufise urugo rwawe? Jya mu rugo rwawe. Kimwe mwarahariye. Eh? Kimwe mwarahariye. Ntaho twariye hariho. Nimba mutahariye rero genda uciringera abana bawe, yaba mwarahariye navyumva. Nyamara kirya gisagara jewe ko atakandi kazi nshobora atarako kurima, none je nshinja gukora iki mama? Nukuri nawe. Ivyo nivyo. Rindira umugabo akirerega ari mu gukira. Ivyo nivyo wakumye nawe azokira ari hajya. None ngaha niho uje kumurindirira akire, nagira umurindirira mu rugo rwiwe. Ntimwasezeranye mu mahigwe mu marushanwa? None mwasezeranye yuko uzoca uta urugo uza kwicara ngaha? Basi nimba utanshaka nawe ucunyereka papa nawe ucunyereka. Yego kweri, uje kumpanga ndakomeka. Ego kweri, aharaje hanikiye amenyo ninzehane ninzehane ngo aratashe. Eka hani guhita ubu hageze aho nywa icupa nkataha atanzehane atabintega mu nzira. Ubu rero ngo baraje kunyugariza. Reka reka reka, tureshwa muti. Ahubwo uwo munsi nyene ntandariraho araragiye nashorerane n'abana biwagenda. Abuzukuru barakunda oyamara nzobarabira iyo bazoba bageze. Ariko mana yo mwijuru, nararamvye ngo mbona akamara amazi akaramba. Uya jewe abana banje narabaguye ko barakura. Ndeke kwidoga, ndeke kwidoga, murabo kumpegera ingorane gusa. Ubu nari narabaramuye, nari narabagorewe ko murakura, mwene wanyu ndamusohora. None ubu hageze aho muza kumpangira hone. Ubu hari hageze aho ndara ndi free atangorane nimwe. None ubu muje kumpanga ngo yaje rero ngo twicarane ngaha. Mbega vyagenze gute kugira mu mushorerane mu nzu? Yambwiye ngo ubuzima bwanse ngo araje. None ngaha aya mwararimwe ibyo muze kujya ko mwishinze kuja gutuna mwakijya gisagara, mwirirwa mufyeta amasahani mutuna mushinga amavi kumbabura. Ubu rero kirabagiye ngo muraje. Ntiwagiye untera akagera. Mbega weho bigenze gute kugira ugaruke? Aje nkaca nisigara, erega yarahariye hariya. Iki? Yarahagurishije hose. Yagize iki? Yarahagurishije. Ego kweli, bugurishe amafaranga cyakoze iki? Ko bagwaye ni kimwe. Ubu rero kirabagiye aha yarariye arajya ngo ariko aravuza za bagabo. Ubu rero aje ngaha hajya wagiye ukinagira aha nawe urazi yuko nobahindana mwese, urazi ko mwese nobahindana mukagenda. Umugore w'ikijuju ahitana itongo ngo abagabo baragwaye. None umugabo agwaye bisigura ko aca agenda atwaye n'aho abana bobaye. Nawe amenyo ugaca wanikira ugaca wanikira. Wowe wamuhanuye iki? Wamufashije iki? Je namubwiye ati reka kugurisha iyo nzu, ati nayo nkuba baba ni parasera yose, ati nayo nkuba abana baca bajana tubona tuzoba. Aca avuga ngo none kubona ngo bofure wawe agwaye ngo tubigenze gute? Gusa aca arahagurisha. Mama aca avuga ati rero urabona ko vyase n'ubuzima dusigaye twirwa inzara tuburara, tugende kwa bibi, tugende kwa mama njaneyo n'aba bana tuje kubayo. Aca turaza ejo rero niho twashika, kubera nabona umengo twabona umengo winwereye hamwe iyo tubikubwira tutari no kukurarira aha mu nzu yawe, tureka twinomwire. Rero nabona hamwe kubona yaganagira rero byose ngo yabikubwiye. Ndabatwenza. None yaciye akira ko mwagurishije? Yaciye akira ko yahagurishije? Umugabo yaciye akira kingwe niyataha nawe hoho niyagirirwa ubuntu agakira azoca ajahe? Umugore w'ikijuju nk'uyo. Mbega mwavyawe na jewe kimwe murafise uwundi muvyeyi yabavyaye? Ko murekereza inkonda? Je nakuze ntarekereza inkonda. Ntiyari kumurekera mwabijya bitaro nawe itongo inzu ikaguma hajya arereramwo abana akazoza araca ingero. Bujumbura se numva ngo baramesurira abantu bakarya bakagereza ivyombo amasahani bakaja gukoropera abantu bakabaho. None ubu rero urumva ngo ndarose yonja kwa Coroha, nawe uca umutwaza abana urashorera nk'uko umenga ni inka mushoreye ku rugo rw'iwanje. Ndababarira Imana musenga muze muyumeko nk'iyo mwari rya joro binkorokera mu matwi mwari kumenya uwo ndiwe. Mwarara hanze nimba mwaribwa n'ubuyabu, nimba mwaribwa n'imbwa, nimba byagenda gute. Mwari kwimenya mugabo ndakubarire. Ugende umushikira umubwire. Aha ntusubira kwinjira buzukuru yabakunda. Kuravyumva kuri gutura amatwi. Umviriza utuntu twiwe twose turi ngaha. Sindagusangeho ndagiye. Ndagiye. None wowe acaja hepfo. Kwirira kwitongo kubona ari ikijuju ari mukuru wanje ari we yonyeretse ukuntu ibintu vyogiye biragenda. Agaca yirira kwitongo ryose vuba apfuye n'abo bana biwe. Nkabona mama yamwirukanye none bagiye kuza ararara. Yirirwa araseka nka bamwe bo mw'ibarabara yari afise ahantu haba heza vrema. Si ikibazo. Biramusha akazima namubwiye. Jewe biramusha n'aba nawe mama arambukije. Biramusha bete bayi mama yambukije ko mbona no kubakorako. Bete bayi mama yambukije no kuza ndabakorako. Ntasubiye no kubasanga. Genda kwa mama urondere iyo yagiye. Nawe ntiyaza ndamubwira. Mama yambukije. Erega ntimuza kuguma ha bete. Mama yavyase. Babisakira we ntimuja kubirondera wewe. Nese mama yabizanye. None nyoko wawe se wanje. Nawe kuri gisubira muhira. Jenda cyane uwo ngaha mu nzu. Jane tiwabone nakurotse mu giti. Wakotse mu giti mugabo wewe warasohotse rero usigaye jewe. None wantu uzosohoka ukahava. None nzohava rero none ivyo bijumbu ninde yababwiye ngo uje kuyarurira? Urafise uburenganzira bwo kuja kuyarurira wewe. Niyo si ivyo nteka si kwa mama. Nivyo uteka ni wagiye kubirondera. None wagiye kubirondera nawe. None ko ari mama yagiye kubiza kandi yamwishira mu bihopfunyanga ngaho. Wewe bakuntumye ntiwagenda mw'isafuriya ntihoza y'ibijumbu mu nkono hose ntibiri. Kandi ari mawe yabiza. Uvise nyoko je singira mama. Kandi ndero umufise. Uri gisubira muhira ugacuza muja kubiza mwenyene. Mwewe naho muza muragira ibijumbu jewe. Mama yabizanye ejo naje ntarabyumviriza mugabo ari mwe muca muja kuyarurira. Ndi umukobwa nanje ndashonje mvuye kuvoma ndiko ndanatuneka namwe mushira muti. Aha ngaho ugomba jewe nyondore mwa kino gitondo. Sinabaye ibijumbu ntiwotora. Jewe nico wajonjoye jewe. Wagitomanze nari safuriya hajya ntiyuzuye ibijumbu. Miseruwari hajya musafuriya namba birimo. Mvuye no kuvoma ndarushe nawe wicaye ku mbuga nivyo vyana vyawe mwishinga muja kuraba ko vyahiye gusa mubi. Kandi mwakomeje hano kuja kubika ngo tubirye saa sita. Saa sita twiguriza. Washatse kuburarira nta kintu ukeneye. Umva kubandanya ntiwabitetse. Je ndashonje namwe muriko murabirya mvuye kuvoma wiwe wicaye ku mbuga. Hanyuma uca uja kwihereza inkono y'isafuriya y'ibijumbu naje niriwe ngaho ata nivyo ndiko ndarya ivyo. Burya kandi ngaha ntiwumva wewe. Mwisafuriya ntibiriye. Nimwe ndakurira abana, ndakurira abana. Ndakurira abana jewe. Ndakurira abana. Niriwe inzara he mu nkono ntibiriye. None babo bafunguye. Hari umuntu nyine aduhaye dukeya. None mada gushika ubu ubona none bigiye kumera gute? Umva none ubundi hindi Bujumbura aho bazanyeho n'aba bana bangana gutya kose ngo bigende gute? None pare w'umugabo none ko atakundi kuntu ndi bubigenze, benshi ndabigenza gute? Nje basi mumpe indaro naho yoba iy'ukwezi kumwe, umugabo ngira azoba yakize yatashe. Bon, ku bwanjye kuguha indaro ni ukuri byari ibintu byiza cyane ko inzu iragutse. Mugo je ndagufitiye umugore, kandi nawe urabizi abagore ko mutari beza, ntimukundana, abagore ntimukundana. Noguha indaro umugore wanje, ni ukuri sinibaza ko yobyakira neza, usanga binkwegeye, ugasanga binkwegeye umubano mubi mu rugo, kandi nawe ndazi ko ubitahura. Ahubwo ikintu nshobora kuba nofasha uyu mwanya nuko no gusigaranira abana babiri, kumbure niyaza avuye ku kazi ndaza kumubwira turabe ko twaba turagukurikiranira bano bana nka babiri bonyene, hama nawe vraiment uba uragendana n'abo bandi basigaye, kumbura urabe ukuntu ugira. Nitwaronka ico dufasha mu nyuma tuzokunzosha ndagutuma, kandi uzoza uraza kugira ngo turabe ukuntu umwanya nkuba agatelefone ndazi ko ufise, umuntu yogira icyo yumvira akagira, uzoza uraza kenshi kugira ngo bikunde ukuntu tuza turakubona, basi turakubona twoza turakuremesha. Erega naho abandi bantu ntomfise ndabaja, none ko muhira ntojayo. Jewe icyo mbona ni uko nogufasha abana babiri gusa, navyo nyene sindabizi neza ingene madama aza kuvyakira. Basi mfasha batatu, sigana uyu wenyine. Mbega uwo araconga? Uya batatu nukuri ntivyokunda. Ujya nawe reka aca baragumye hajya bamusize. Kandi aba yarakina n'abandi bana. Mbe ndakugumirije aba babiri, hama madama tuzogufasha uko bishoboka kose, nzogerageza vraiment, nzogerageza ndabigusezeraniye, nubwo madama atovyakira neza, je ndakwemereye ubwanje ku giti canje ko nzogufasha. Basi mubaze munantunge basi n'indwi zibiri. Bon, uwo mwanya sihari, niyaza weco nsigira aba bana babiri, hanyuma niyaza ndaza kubimusigurira, ndaza kubimusaba, hama tuzokubarira uko tumeze. Ngiye kwa wa mudamu Kamariza, ndacari ngaha ndibaza niho ndara, uraza kumpinyisha. Yego, ndaza ahazira tukabiganirako. Urumva urugo ni babiri, sinshobora gufata ingingo jenyene yo gutunga umuntu, nivyashoboka rero ndaza kugerageza, ndaza kukubwira uko bimeze. Sawa, murakoze. Yego, karibu mwana, karibu. Ingo. Ingo. Yego. Sawa rero nibaza ko turaza gusubira mu masare yo ku mugoroba, turaza kuvugana. Sawa. Mama ari? Yagiye kuzana umuceri. Niwe yabazanye none. Yababwiye ko agaruka. Ni sawa. Mama yagiye none. Uraza aho yagiye? Yagiye kuzana umuceri. Niwe yababwiye ko agaruka kubatora. Papa Clarisse? Papa Clarisse? Ngo tuvugane. Kari? Waje? Naje. Bashitse ryari? Bashitse mu kanya. Niriwe neza. Niriwe mbonye, ndabona twarose abashitsi. Kagenze neza, ego. No musi Imana yaduteye iteka. Turafise abashitsi, urabibona nawe. Karibu none wicare. Ngo bebe. Hanyuma kumenga watangaye none. Natangaye cyane, abana n'abaheye. Abantu tuno twana atari twiza. N'abahembe. Aba ndabasanze ngaha ndashiduka ko n'abana nk'aba tumenyereye ngaha. Okay. Urabona aba bana ndaba wa mudamu Umwe wa Eric, umwe na Bera Pare, umwe ari kwivuza hanze. Sa? Eric nawe se bana bambara impuzu nk'izi? Sha isi iragoye kuba koko kweli. Mana ya ngaha. Hama emwe ameze nabi ukuntu nyene urabona nyene ko wewe rero ibitenge yari yambaye ni hatari. Wewe ukuntu rero yari ameze. Oya ni nukuri ni ngorane. Sinokwipfuriza ko mubona ameze ukuraha. Ibitenge bitabutse, ibirato bimeze ukuntu, emwe kanukuri asha. Byaranse gose. Rero kuva badandarije iryanzu urumva ko yariko yitaha amagara y'umugabo wiwe. Hama rero umva rero baciye baduga ruguru nkuko yabinsiguriye, ubwo rero ngo na ruguru bamwirukanye rero iwabo, umva rero ngo yagarutse. Umva rero ni ngorane. Eric nawe ntarava mu bitaro aracari hanze kwivuza. Jena namubajije yuko amahera yoba yaciye yagira yose gushika abana babana gutya. Cyose nabuze ntuze. Kajya mugore ni rofa. Yaremera gurisha inzu nyene kugira abana bace basigira bamererwa nabi nkuko raba nk'ibivuzi bambaye ivyatabaguritse. Raba ingene abana umenga sinzi ingene basigiye bameze. Oya suburofa none weho ugira weho ntiwoyigurisha ukana. None nkawe nkubu ngwaye ntiwotanga ibyo ufise byose kugira ngo urabe ko nokira. Hewe gawe mbona bigoye. Oya urumva yategerezwa nyene kumufasha nk'umugabo wiwe kuko burya umugabo akomeye ibintu by'umuntu wari we wese yagize. Ico gituma abana nabazanye namubwiye abasige ngaha kugira ngo bikunde nuva ku kazi bice tuja kubagurira impuzu. Baronke bambara. Umviriza kwa Clarisse. Izo mpuhwe zawe jewe ntazo nkeneye muri runo rugo. Uriko urabyumva? Ugurira impuzu bande ni Clarisse niki? Mbe Clarisse uruka kuzimugurira ryari? Umvirize ndakubwire kwa Clarisse. Yabazanye uko nyene nta niyindi mpuzu nini. None igihe wabatora je nari ngaha kubera utamanje kundindira tumanze tubivugane. Wifatiye ingingo yiwawe. No? Kubw'ivyo rero nta ndararonka ngaha n'aba bana nta nabo nkeneye ngaha. Ntabo nkeneye ngaha. Umviriza madame. Abarundi bavuze ngo kora iciza uzogisanga imbere. Urabona wewe nawe ntuzi uwuzorera biwawe. Erega ntuzi kuzokwa mudibamye gutya. Iyo abo twari dufise ubwenge twokwiyumviriye ivyaba tubonye aba ukiha ishusho y'abana bawe nawe gihe bomera nkuko. Nawe byiwe ntaco gihe umaze kuvyiyumvira woca ugira urukundo ukabakira ukabona ko ari abana. Jewe urukundo nararutaye kwa Clarisse. Ndavyo naciyemwo ni vyinshi. Umufasha naramubuze. Nakubwiye ko abana ntabo nkeneye ngaha. Niyo ndararondera. Ahubwo niyo ndanamusanga ngaho byari kubindi. Mama Clarisse. Byukuri iyo uri kurabona bano bana ukaraba nk'aka kana urabona ingene eheraba. Aha kuvyukuri ntubona ko ari ibintu byiza cyane. Nambara abo mwavyaranye bimbwiza ukuri. Mama Clarisse. Apana kumbwira ngo ngurera abana en plus ubatoreje ntari no ngaha. None umva nawe unyubaha. Usanzwe ubizi ko Eric nije namubereye pare. Aba ni nk'abana biwanje. Ngabo rero shikiri. Aba ni nk'abana.